En enero de 1945, un avión sin insignias despegó de una pista oculta entre los bosques de Baviera. No llevaba armamento, no llevaba radio, solo llevaba combustible para 40 minutos de vuelo y un piloto que sabía que, si algo fallaba, no habría rescate. Nadie esperaba que volviera a aterrizar. Volvió, pero el avión que lo haría cambiar todo llegó demasiado tarde para cambiar nada. Para comprender por qué Alemania construyó algunos de los aviones más radicales de la historia, hay que entender el estado de la Luftwaffe en 1944. No era una fuerza en declive ordenado. Era una institución en caída libre. Los bombarderos aliados cruzaban el espacio aéreo alemán casi sin oposición eficaz. El Messerschmitt Bf-109 y el Focke-Wulf FW-190, otrora dominantes, ya no podían alcanzar a las formaciones de B-17 antes de que descargaran sus bombas sobre Weimfurt, Regensburg, Hamburgo. Las fábricas ardían, los aeródromos eran blancos conocidos, y los pilotos experimentados de la Luftwaffe morían a un ritmo que ningún programa de entrenamiento podía compensar. El Reichsluftfahrtministerium, el Ministerio de Aviación del Reich, respondió con urgencia desesperada. Se emitieron especificaciones para interceptores de alta velocidad capaces de alcanzar altitudes superiores a 12.000 metros y velocidades que superaran cualquier cosa que los aliados pudieran desplegar. El tiempo ya no era un lujo. Era la única variable que importaba. Fue en ese contexto donde nació uno de los programas experimentales más ambiciosos y menos recordados de la Segunda Guerra Mundial. El Heinkel 162, un caza-reacción, construido en tiempo récord, diseñado para ser pilotado por adolescentes con entrenamiento mínimo, y que llegó al frente justo cuando el frente dejaba de existir. La historia del 162 comienza, en cierto modo, con un fracaso. No el fracaso del avión en sí, sino el fracaso del sistema que intentó construirlo. En septiembre de 1944, el Ministerio de Aviación emitió una especificación urgente para un caza monomotor a reacción que pudiera fabricarse masivamente, con materiales no estratégicos, por trabajadores semicualificados. Alemania estaba perdiendo el acceso al aluminio de alta calidad. Las aleaciones especiales escaseaban. La mano de obra experta había sido absorbida por otros programas o por el frente. El nuevo avión debía ser construido en parte con madera. Con madera. Eso, en sí mismo, dice todo sobre el estado del Tercer Reich en el otoño de 1944. Heinkel, la empresa con sede en Rostock y con instalaciones secundarias en Viena-Wechert, respondió con una propuesta que nadie esperaba que funcionara tan bien. El diseño presentado por el equipo de Ernst Heinkel, bajo la dirección técnica de Karl Schwarzler y con contribuciones decisivas del ingeniero Sieke Gunther, era audaz hasta lo absurdo. Un motor BMW 003, montado sobre el fuselaje, directamente encima del piloto. Alas en flecha. Peso mínimo. Velocidad máxima estimada superior a 800 km por hora. Los escépticos dentro del propio ministerio señalaron problemas evidentes. Un motor montado en la espalda del avión elevaría el centro de gravedad. Haría al aparato inestable maniobras bruscas. Las puntas de las alas, hechas de madera con adhesivo a base de formaldehído, podrían descohesionarse bajo tensión aerodinámica extrema. Y el motor BMW 003, todavía en desarrollo acelerado, no había demostrado la confiabilidad necesaria para operaciones de combate sostenidas. Nada de eso detuvo el programa. La especificación fue aprobada el 8 de septiembre de 1944. El contrato de diseño fue adjudicado a Heinkel el mismo mes, y el plazo establecido para el primer vuelo era el 1 de diciembre de 1944. Menos de 3 meses para pasar de papel al aire. En circunstancias normales, diseñar, construir y volar un caza a reacción completamente nuevo habría llevado años. En 1944, en la Alemania nazi, lo hicieron en 90 días. El primer prototipo, designado el 162V1, fue ensamblado en las instalaciones de Heinkel en Marienee, cerca de Rostock, bajo condiciones de secreto extremo. Los trabajadores operaban en turnos de 12 horas. Los componentes llegaban de subcontratistas dispersados por todo el territorio de Reich, parte de un sistema de producción descentralizado diseñado para sobrevivir a los bombardeos aliados. La célula del avión fue terminada en semanas. El motor fue instalado a principios de noviembre. El piloto asignado para el vuelo inaugural fue Gotthard Peter,
piloto de pruebas veterano de Heinkel con experiencia en aeronaves experimentales. Peter conocía los riesgos. Los había evaluado con frialdad profesional. El motor BMW 003 E1 que impulsaría al E-162 era potente. Sí, pero había mostrado tendencia al apagado en maniobras a alta altitud. Las puntas de las alas, reforzadas con un compuesto de madera y cola sintética llamado Tegofilm, no habían sido sometidas a pruebas de estrés a velocidades de vuelo real. El sistema de eyección, rudimentario, ofrecía escasas posibilidades de éxito por encima de ciertas velocidades. El 6 de diciembre de 1944, en el aeródromo de Heinkel en Marigny, el E-162V1 despegó por primera vez. Los primeros minutos fueron prometedores. El avión aceleró con una potencia visceral que sorprendió incluso a los observadores más cínicos. Alcanzó velocidades que ningún caza convencional de la Luftwaffe podía igualar. El motor rugía con una estabilidad que calmó temporalmente las dudas sobre su fiabilidad. Luego, a unos 12 minutos de vuelo, comenzó a desintegrarse. No el motor, no el fuselaje, las puntas de las alas, el adhesivo Tegofilm, sometida a las cargas aerodinámicas reales del vuelo a alta velocidad, cedió. Las cubiertas de madera de las puntas comenzaron a separarse. El avión entró en una secuencia de rulido incontrolable. Gotthard Peter intentó recuperar el control. No pudo. El E-162V1 se estrelló en el campo de pruebas. Peter murió en el impacto. Un accidente de estas características habría detenido cualquier programa de pruebas en circunstancias normales. En diciembre de 1944, el programa no se detuvo. Se aceleró. La investigación posterior determinó que el fallo no era inherente al diseño básico, sino al compuesto adhesivo utilizado en las puntas de madera. Los ingenieros de Heinkel rediseñaron las puntas con refuerzos metálicos adicionales. El segundo prototipo, E-162V2, estuvo listo semanas después con las modificaciones implementadas. Los vuelos de prueba continuaron, esta vez con resultados radicalmente diferentes. El E-162V2 y los prototipos posteriores demostraron ser aviones extraordinariamente rápidos. En condiciones óptimas, el aparato alcanzaba velocidades cercanas a los 840 km por hora a nivel del mar, superando en velocidad punta cualquier caza aliado en servicio a finales de 1944. Su techo práctico superaba los 12.000 metros. Su armamento estándar consistía en 2 cañones MG-151 barra diagonal 20 de 20 milímetros, suficiente para destruir un bombardero en una pasada correctamente ejecutada. Pero los problemas no desaparecieron. Se transformaron. El motor BMW 003 era notoriamente delicado. Pequeños objetos extraños podían ser aspirados por la toma de aire y destruir las paletas de compresor en segundos. En tierra, esto significaba una inspección meticulosa antes de cada vuelo. En combate, donde la concentración del piloto debía estar en el cielo y no en los instrumentos de motor, significaba un riesgo constante. Hubo incidentes documentados de motores que se apagaban durante el aterrizaje, con consecuencias frecuentemente fatales. La estabilidad del aparato era otro problema no resuelto del todo. El E-162 tenía una marcada tendencia a la inestabilidad en el eje de guiñada a altas velocidades, particularmente en maniobras de giro cerrado. Pilotos experimentados podían compensarlo intuitivamente. Pilotos noveles, no. Y aquí radica la contradicción fundamental del programa E-162. El avión fue diseñado explícitamente para ser pilotado por reclutas jóvenes del programa Volkshager, literalmente cazador del pueblo, con entrenamiento mínimo. La idea, defendida con fervor por figuras como el Oberst Gordon Goyob, era que los jóvenes del Hitlerjugend podrían ser entrenados en planeadores y luego transicionados directamente al E-162 en cuestión de semanas. La curva de aprendizaje sería corta. Las pérdidas en entrenamiento serían aceptables. Fue un cálculo brutalmente equivocado. Los pilotos de prueba más experimentados de la Luftwaffe, veteranos con cientos o miles de horas de vuelo, necesitaban tiempo considerable para dominar las particularidades del E-162. La idea de que un adolescente con entrenamiento de planeador pudiera manejar este avión en combate era, según todos los testimonios documentados, una fantasía nacida de la desesperación política más que del análisis técnico. La unidad que recibió los primeros ejemplares de producción fue el Jagdgeschwader 1,
con base en Parchim y posteriormente dispersada por varios aeródromos del norte de Alemania. El comandante de la unidad, el Oberstleutnant Herbert Bielefeld, veterano con más de 130 victorias aéreas, era profundamente ambivalente sobre el avión. Reconocía su potencial en manos expertas. Veía con claridad los riesgos que representaba para pilotos con menos experiencia. La transición operacional del JG-1 al E-162 fue lenta, fragmentaria y costosa. Los accidentes de entrenamiento se acumulaban. El mantenimiento del motor resultaba más complicado de lo previsto. Los repuestos llegaban con irregularidad. Y mientras todo esto ocurría, el frente aliado avanzaba desde el oeste y el este con una velocidad que ningún programa de armamento podía compensar. En términos de producción, el E-162 alcanzó números que, en otro contexto histórico, habrían resultado significativos. Al final de la guerra, se habían completado aproximadamente 200 aeronaves, con varias docenas más en diferentes etapas de ensamblaje en las fábricas dispersadas. Las instalaciones subterráneas de Nordhausen y otros complejos camuflados producían fuselajes a un ritmo que sorprendería a los ingenieros aliados cuando los inspeccionaron después de la capitulación. El récord de combate del E-162, sin embargo, fue mínimo. Los encuentros documentados con aviones aliados son escasos y sus resultados disputados. El 19 de abril de 1945, pilotos del JG-1 reportaron haber derribado un Tempest británico en los cielos del norte de Alemania, uno de los pocos encuentros confirmados con fuerza aérea aliada. Para entonces, Alemania tenía días, no semanas. Los pilotos que volaron el E-162 en sus últimas semanas operacionales describieron la experiencia con una mezcla de asombro y terror. El avión era, en sus palabras, algo fundamentalmente diferente a todo lo que habían volado antes. La aceleración a nivel del suelo aplastaba al piloto contra el asiento de una manera que ningún motor de pistón podía replicar. El silencio relativo de la cabina, comparado con el rugido ensordecedor de los motores convencionales, resultaba desconcertante. Y la velocidad, esa velocidad que en 1944 era casi inconcebible, creaba una sensación de que el avión siempre estaba al borde de algo, de algún límite aerodinámico o mecánico que podía cruzarse sin advertencia. Cuando Alemania capituló el 8 de mayo de 1945, los E-162 supervivientes fueron abandonados en aeródromos a lo largo del norte de Alemania. Los aliados los capturaron con avidez. Los británicos, los estadounidenses y los soviéticos enviaron equipos técnicos para examinar, desmontar y transportar los ejemplares intactos. La evaluación aliada del E-162 fue consistente y reveladora. Era un avión genuinamente notable. Rápido, ágil en manos expertas, con una configuración de motor innovadora que influiría en diseños posteriores. Pero también era inmaduro. Necesitaba más desarrollo. El motor BMW 003 requería mejoras de fiabilidad sustanciales. La inestabilidad aerodinámica a altas velocidades necesitaba solución definitiva. Con 6 o 12 meses más de desarrollo, algunos ingenieros aliados concluyeron que el E-162 podría haber sido un interceptor temible. Pero Alemania no tenía 6 meses. No tenía 6 semanas. Ahí radica la tragedia técnica del E-162 y de tantos otros proyectos experimentales alemanes de este periodo. No fueron derrotados principalmente por su inferioridad técnica. Fueron derrotados por el tiempo. El mismo tiempo que la Luftwaffe, en sus años de dominio, había desperdiciado en disputas burocráticas, rivalidades entre diseñadores y prioridades cambiantes dictadas por la política en lugar del análisis estratégico. El E-162 era, en muchos sentidos, la respuesta correcta a la pregunta equivocada, formulada con demasiado retraso. Hoy, varios ejemplares supervivientes del E-162 se conservan en museos de aviación de Estados Unidos, Reino Unido y Alemania. Son, para quien los ve de cerca, objetos de una extraña belleza funcional. Pequeños, angulosos, con ese motor prominente sobre el fuselaje que les da una silueta inmediatamente reconocible. Parecen aviones de una generación diferente a la de los aparatos que los rodeaban en los aeródromos de 1945. Porque lo eran. El E-162 no perdió la guerra para Alemania. Tampoco la habría ganado de llegar antes. Pero representa algo que la historia de la aviación no puede ignorar:
la capacidad humana para producir innovación técnica genuina bajo condiciones de colapso total, y la inutilidad absoluta de esa innovación cuando llega demasiado tarde, cuando el contexto que podría haberla convertido en factor decisivo ya no existe. Un prototipo brillante en un mundo que ya se había decidido, experimental, olvidado, y perfectamente, irreversiblemente tarde.